Tere! Mina olen Malle Rajangu ja ma tulen Vaikuse minuteid MTÜ-st. Ja võib-olla sa oled juba näinud neid klippe, mis on erinevate sessioonide vahel. Need on Vaikuse minutite harjutused ja need on harjutused, mille abil saab arendada endas oskusi, et kuidas paremini toime tulla emotsioonidega, mõtetega, stressiga. Selline ääretult praktiline lähenemine. Ja selle praeguse sessiooni jooksul ma jagan sinuga mõningaid kogemusi, mida inimesed on saanud nende harjutustega. Ja õpetan sulle või jagan veel sellist kolme mõtet, kolme oskust, mis mind ennast on kõige rohkem toetanud. Et kuidas siis ennast juhtida, kuidas toime tulla tõesti emotsioonidega niimoodi käigu pealt. Ja? Ja ma alustan ühe kogemuslooga. Ja see lugu on minu enda poja lugu. Nimelt, tal oli tulemas ingliskeele eksam. Et ingliskeele taset määrata. Ja siis ta sai kõne, et kus sa oled, et eksam on ju täna. Tema oli arvanud, et eksam on homme. Hüppas taksosse ja märkab, et oo, ma olen väga ärev. No, eks ole, et kui sa oled arvanud, et sul on päev veel ja pead kohe minema, üsna selge, ärevus. Aga ta märkas seda ja siis talle tuli meelde. Me olime temaga korduvalt teinud ja ta on ise ka harjutanud, et vaikuse minutite kuulamise harjutus. Ja siis ta, nagu ta ise seda kirjeldas, ma võtsingi asendi taksus, surusin oma jalad maha ja hakkasin helisid kuulama. Trammihelid ja muud helid. Ja ta suutis tänu sellele keskenduda. Ta suutis rahuneda. Ja kui ta sinna eksami paika jõudis, siis oli tema ainult selline nagu loomulik või nagu eksami ärevus, millega tal oli mõistlik nagu hea isegi koos olla, et aitab eksamit ära teha. Ja siis ta jutustas sellest mulle ja ütles, et ema, et ilmselt ilma selle vaikuse minutite harjutuseta, et kui see poleks mulle meelde tulnud, et ma oleks ikka väga närvis olnud. Ja emana mul oli midagi ääretult hea meel, et näed ma oma poeg tõesti saab kasu nendest oskustest, mida ma õpetan. Ja taolisi lugusid, kus inimesed siis räägivad, et jah, et harjutused on neid aidanud, et neid on päris palju. Kui nüüd natuke mõtestada, et millest see kogemus räägib, see lugu, et siis ma arvan, kas sina ise oled kogenud taolisi olukordi, kus just kui emotsioonid ja mõtted nagu võtavad üle, nad nagu ujutavad meid üle ja siis kas tekib tardumise tunne või tekib mingi võitlemise tunne ja see on nagu selline mingis mõttes võibolla isegi nagu või keeristormi tunne enda sisse. Et jah, et nemad emotsioonid ja mõtted nagu juhivad meid ja siis kui nüüd küsida, et kuidas taolise olukorraga nagu toime tulla, et kuidas ma saan ennast aidata, et kui meil on välises maailmas midagi vaja teha, siis me kasutame selleks erinevaid tööriistu, eks ole, et on haamer, on saag, on akutrell, naistel nõelad, käärid. Aga mis on need sisemised tööriistad, mis meid saavad toetada? Ja kõigepealt, eks ole, on tarvis märgata, et on tarvis sellist märkamise oskust, et mis minuga praegusel hetkel tõesti toimub. Et ma just kui ei olenud enam sellest keeristormist niimoodi kaasa võetud, kui ma märkan, vaid ma olen, minus on mingisugune selline vaatle, et vähemalt mingi osa minust on selge. Ja mis siin saab toetada, on see, kui nimetada ise endale, et mis mu kogemuses praegu toimub. Et väga lihtsalt, et ongi, et ma olen praegu ärev, nii nagu mu ennem selles eksami näites oli, et ärevus on siin. Et nimetada, et see annab juba sellist selguse tunnet. Ja seda kinnitavad tõesti ka uuringud, et kui me nimetame ära oma kogemuse, et siis meie selline enese regulatsiooni võime aktiveerub. Nii et see on esimene tööriist, mille ma sulle
kaasa pakun. Et püüa märgata, mis sinuga toimub ja siis seda vajadusel endale nagu sõnastada seesmiselt. Ja kui on tuuline ja kui me nagu läheme selle mõttega edasi, et paat, ja, kui ta on, et ta poleks tuulest kaasa viidud, siis paat vajab ankrut, et olla paigal, olla mitte tuulte pillutada. Ja meil inimestena võib ka olla kasu sellest, et kui me loome endale sellise sisemise ankru, mida ma mõtlen selle all, et see on selline fookuspunkt meie sees või kuhu ma keskendan oma tähelepanu, mis aitab mul tõesti olla maandatud, et kui ümberringi on nüüd see midagi, mingi emotsioon, mõtted, mingi olukord, mis mind tahab endaga kaasa viia. Ja? Et no teiste sõnadega vahel on võibolla ka see, et keegi on justkui nagu vajutanud minu sellistele sisemistele nuppudele ja sisemistele päästikutele ja midagi nagu vallandub minu sees mingi reaktsioon, mis tahab mind endaga kaasa viia. Siis sellistel hetkedel on hea, kui me oskame kasutada seda sisemist ankrut, et ennast maandada. Et võtta just kui selline paus, pisike paus ja mitte minna kaasa selle automaatse reaktsiooniga. Et välisel tegevusel saab olla automaatpiloot, et kui me toimetame midagi, teeme midagi niimoodi, et me ei pea sellele väga palju tähelepanu pöörama. No näiteks autosõit on selline, eks ole, et alguses me peame väga palju tähelepanu pöörama, kuidas me juhime, mida me teeme. Aga oskuse kasvades ei ole enam vaja sellele nii palju tähelepanu pöörata. Ja sisimas on samamoodi, et need päästikud, need sisemised nupud, need vallandavad meis reaktsioone, käitumismustreid, mida võib nimetada just kui sisemiseks automaatpiloodiks. Et kindel muster, kindel käitumisviis. Et kindlasti sa oled võibolla ka enda puhul seda märganud, aga teiste inimeste puhul me märkame neid mustreid kergemini. Me teame nagu, et juba, mida on oodata, kui mingi situatsioon kerkib, tuleb, et kuidas see inimene emotsionaalselt reageerib. Ja nüüd selleks, et sellest nagu sisemise automaatpiloodi poolt mitte nii kaasa võetud olla, selleks siis ongi hea, kui me oskame kasutada sellist sisemist ankrut, mille abil luua see paus, mis annab meile ka võimaluse selgemini nagu aru saada, mis toimub ja kuidas on arukas, mõistlik, ennast säästav toimida selles olukorras. Ja nüüd need harjutused, mida sa siis siin nende sessioonide vahel oled kuulnud või siis saad pärast hiljem ka juurde uurida, kas meie äppist või siis vaikseme nüüd kodulehe küljel, et seal siis kasutatakse, kas oleb mingit nii-öelda nagu on mingi valitud fookus tähelepanu jaoks. On see siis helid või on see hingamine või keha. Minu kogemuse põhjal väga, väga tõhus ja ütleme, me tegelikult spontaanselt sageli ka kasutame seda, selline ankur, meie tähelepanu jaoks on hingamine, kui seda märgata, tulla oma hingamise juurde, siis see saab meid aidata. Aga sageli on siiski ka niimoodi, et just nendel hetkedel, kui seda meil on kõige rohkem vaja, siis see ei pruugi meile meelda tulla. Need on nii lihtsad asjad tegelikult, aga need ei pruugi meelda tulla. Ja sellepärast ongi hea, kui neid asju saab nagu ette harjutada, et kui see on mingis mõttes nagu, mul on nagu tuttav see tööriist, mida kasutada ja ma olen seda rahulikus olekus harjutanud. Ja nii näiteks siis üks võimalus seda teha ongi igapäevaselt või paar korda nädalas teha neid lühikesi harjutusi, vaikuse minutide harjutusi,
Ja siis see juba nagu ette aitab mul olla tasakaalukam, toob mind tagasi nagu keskmesse, võiks moodi öelda. Aga et siis see tööriist on ka sellel hetkel, kui nagu mul seda päriselt vaja on, kui ma olen seal taksos sõitmas eksamile ja olen ärevil, siis see tuleb mul meelde ja ma saan seda kasutada. Ja selleks näiteks üks hea võimalus on siis, et kui rääkida, kuidas seda saab tõesti õppida, on tulla, me pakume kursusi, töötubasid, kus me neid harjutusi õpetame ja nagu ka ühiselt arutame neid kogemusi, et nendest harjutuste kasutamisest saaks tekkida oskus, sest et iga oskuse kujunemine võtab aega. Ja et me olemegi välja töötanud siis sellise komplekti, need harjutusi, mis sobivad lastele. Ja see on näiteks üks kursus, et kuidas lastega neid harjutusi kasutada. Ja paljud lapsevanemad ja õpetajad, kes sellele kursusele tulevad alguses sellepärast, et nad soovivad neid harjutusi teha laste peal. Niimoodi niisuguses sõnastuses võibolla võib seda öelda. Laste jaoks, et lastel siis oleks lihtsam keskenduda, lihtsam oma tähelepanu juhtida ja sellest siis ja ka oma emotsioone juhtida, rahuneda. Ja siis, kui see kursus on toimunud mõnda aega, siis inimesed jõuavad, sageli täiskasvanud jõuavad järeldusele, et haa, et mul on seda tegelikult endal ka vaja, et kuidagi nagu selline aru saamine tekib, et ennem ei pruugigi nagu teadvustada, et jah, et ma ei olegi tegelikult nii selgelt märkamas igapäevaselt, mis minuga toimub. Ma ei ole nii kohal enda elus. Ma olen selles samal automaatpiloodil nagu oravrattas, sisemises oravrattas. Ja et üks kursus siis tõesti ongi kursus, kus me õpetame täiskasvanutele, lapsevanematele, õpetajatele neid harjutusi, et nemad saaksid neid teha oma näiteks peres, oma kodus või siis lasteaias või koolis. Üks teine kursus on selline, kus me õpetame neid oskusi juba noortele endile, 8. kuni 10. klass. Ja on ka sellised pikemad kursused, nagu 8-nädalased, et tõesti need oskused, see harjumus ennast märgata jõuaks tõesti ellu päriselt integreeruda. Et ma jõuaksin teha neid muudatusi, sest et see võib kõlada nagu hästi lihtsalt, eks ole, et hakata ennast märkama. Et mis see siis nüüd ikkagi on? Ma ju tegelikult ka märkan ennast. Muidugi me märkame, et see on selline teadvel olek. Enese märkamine. See on loomulik võime, mida me kogu aeg kasutame. Eriti siis, kui me võibolla oleme näiteks reisil. Meil on asjad on uued ümberringi ja siis see uudsus toob meid kohale. Teine olukord, kus me oleme rohkem ennast märkamas, on siis, kui me naudime midagi. Mis iganes, kas heli või muusikat või mingit koosolemist või midagi ilusat looduses, et siis me oleme ka selleks, et me saaks seda üldse nautida, me peame olema oma tähelepanuga tegelikult selles hetkes kohal, et ei ole, et mõtted on siin tulevikus või mõtted on minevikus, nii nagu üks kaasaja tuntumaid kohalolu õpetaja Eckhart Tolle on öelnud, et tänapäeva inimese seisund on mõtteisse vajunud, et ilma, et me ise seda teaksime. Nendel hetkedel me kasutame siis loomulikult omast teadvaloleku võimet. Aga me saame seda tõesti oskusena nagu kasutada, et hakata märkama, et nüüd mu mõtted on seal, tegelevad hoopis millegi muuga või et nüüd ma olen oma emotsioon mõjutab mind. Ma olen sellest emotsioonist kaasa viidud. Ja kui ma esimese sellise tööriistana pakkusin sulle seda, et õppidagi ennast rohkem märkama, ehk siis on harjutused või siis tegelikult näiteks ka lihtne küsimus, mida endalt päeva jooksul küsida, et kuidas mul praegu läheb?
kui päriselt, see võttagi hetk ja küsida endalt, et kuidas mul praegu läheb. See aitab nagu teadlikuks saada, et mis minu sees praegu toimub. Et kas see, mis ma teen, on see, mida ma päriselt teha tahan, või isegi veelgi olulisem on see, et kuidas ma midagi teen. Et teise tööriistana ma tahaksin sulle pakkuda välja ka ühe lihtsa meetodi, sest et alati meil ei ole võimalik ka teha neid lühikesi harjutusi. Ja, et algavad mingist 2-3 minutist, aga vahel on meil tõesti ju tarvis nagu käigu pealt ennast maandada, tasakaalustada. Ja võib-olla kõige selline tugevam efekt sellel 3 sammul, mida ma sulle tahan jagada, on siis, kui sa seisad. Ehk et kui sa nagu tajud, et miskit, näiteks ärevus on ju, on sinu sees või siis vihatunne või kurbusetunne tahab sind endaga kaasa võtta, siis on hea, kui sa esimese sammuna suunad oma tähelepanu oma jalataldadele. Ja tajud seda kindluse tunnet, mida sa jalataldadele toetumine saab pakkuda. See ongi nüüd see ankur, millest me ennem rääkisime. Ja teine samm on see, et märgata, kuidas ma hingan praegu ja võtta ma need sügavad hingetõmbed. Ja kolmanda sammuna on lõdvestada oma keha. Võib-olla isegi võib natuke liigutada. Ühesõnaga, jalad maas, hingan sügavalt ja lõdvestan oma keha. Sest kui mingi emotsioon või mingi sundmõte on meis, siis meie keha tavaliselt kuskilt nagu pingestub ilma, et me oleksime sellest teadlikud. Ja tõesti neid 3 sammu saab nagu kasutada täiesti tõesti märkamatult teistele ja niimoodi ennast tasakaalustada. Ja ka istudes saab seda tegelikult teha, et märgata siis oma jalataldu ja kokkupuudet oma istumisalusega. Ja miks see, mis põhimõttel see siis toimib, on see, et kui meis emotsioon kerkib ja kui me sellega kaasa ei lähe, siis tal on oma selline haripunkt ja ta see energia, emotsiooni energia, siis kui me sellega kaasa ei lähe seda võimendama ja hakkama mõtetega, siis ta saab vaibuda tegelikult. Ehk et kui ma lasen ta nagu enda kehast läbi, siis ta tuleb, on tunda ja ta läheb. Aga mis sageli juhtub on see, et kui emotsioon tuleb, siis emotsioon kerkib, siis ma kas ei märkagi, et ta nagu on tulnud ja ma juba nagu tegutsen selle emotsiooni ajal. Ja olles tagant järgi märkan, et ma olin vihane või olen mõnda aega teteks kurb ja siis alles märkan, et ma olen kurb. Ja juba on see minu olemist ja tegutsemist väga palju mõjutanud. Ja kui rääkida ka üksildusest, mis on selle tänase messi teema, siis sageli, mis hoiab meid tagasi teiste inimestega suhtlemisest, ongi ju emotsioonid, meie sisemised, see sisemine reaalsus, et võib-olla mul on näiteks häbitunne millegi pärast või see kurbus on minus kerkinud ja see panebki mind nagu sulguma ja mul on raske olla nende emotsioonidega koos ja veel keerulisem on neid nagu tunnistada võib-olla ka teistele, tekitab sellist haavatavuse tunnet. Aga kui ma nüüd õpin olema oma emotsioonidega koos, siis emotsioone märkama, siis need ei hirmuta mind enam nii palju. Nad ikka kerkivad, aga mul tekib selline suurem võimekus neid vastu võtta ja hoida seda pausi seal vahepeal, ennast tasakaalustada vajalikul hetkel. Ja see avab siis ka selle võimaluse, et kuigi ärevus on siin, kuigi võib-olla pahamele tunne on siin, aga ma olen ikkagi seesmiselt nagu rohkem tasakaalus. Mul on see kindel tugipunkt olemas ja ma saan avada ennast ka teisele inimesele. Ja kolmanda tööriistana tahan ma välja tuua, kolmanda oskusena, tahan ma välja tuua suhtumise. Et märgata seda lisaks sellele, et mis minuga toimub,
just ka seda, kuidas ma sellesse suhtun, mis minuga toimub. Nii välises plaanis kui ka sisemises. Et kas ma võitlen selle vastu, mida ma praegu tunnen? Me tihti teeme seda, sest jah, noh, meil on raske olla koos mingite emotsioonidega, et me tahame siis nagu ruttu ära põgeneda sellest olukorrast, ka seesmiselt. Ja see võib tekitada väga palju sellist eraldatuse tunnet, ka eraldatuse tunnet ise endast, sest kui ma midagi ära blokin, siis see tuimestab mind, et kui ma ei ole valmis vastu võtma see raskemaid, keerulisemaid emotsioone, siis mul võib olla raske kogeda ka rõõmu, sest et see enda nagu tuimestamine, see kehtib kõige kohta. Ehk et nagu suhtumisviisina, mida siin tasuks harjutada, on ühelt poolt selline aktsepteeriv hoiak. Et jah, see on praegu minu kogemus. Võib endalt ka küsida, et nagu meelda tuletusena jällegi, et kui see kogemus tahab mind endaga nagu kaasa võtta, kas see tohib siin praegu olla? See on ka selline nagu, võib-olla nagu võtme küsimus, mis mind võib aidata nagu kohale jääda nendel rasketel hetkedel. Et kas see tohib siin praegu olla? Ja meenutada siis, et kuna see kogemus juba tegelikult on, siis see, et ma selle vastu näiteks esimeselt võitlen, et see ei aita mind. Ja ma võin sulle kinnitada enda kogemusest, et iga kord, kui minul endale see, kui ma ise seda kasutan, siis isegi kui see olukord ise ei muutu, aga läbi selle tõesti, et minu suhtumine sellesse muutub, et jah, see tohib olla siin praegu, siis just kui see tõmbab sellise kannatuse välja sellest kogemusest. Ja teine suhtumisviis, mida ma tahaksin pakkuda, on selline hooliv suhtumine. Hooliv nii oma kogemuse suhtes kui ka siis enda suhtes selles kogemuses. Et seda on uuritud, et me oleme ise enda suhtes, et 80% inimestest on ise enda suhtes oluliselt kriitilisemad, kui nad on teiste inimeste suhtes. Et siin, kui me räägime siis sellisest hoolivast suhtumisest, siis kõige esimene asi, mida hakata tähele panema, on see, milline on minu sisekõne. Kuidas ma ise endaga räägin? Et kas ma riidlen ise endaga, kas ma annan endale nii-öelda nagu hagu olla või ma olen toetav enda sisekõnes. Nii et siin võiks näiteks see küsimus olla siis selline, et kuidas ma praegu kohtleksin enda parimat sõpra, nagu tõesti mõtelda selle peale ja siis selle suhtumisega olla ise enda suhtes. Et see võib nagu sellist avaramat pilku pakkuda see küsimus. Ja teine siis, kui on sisekõne ja sealt edasi on see, et kuidas ma saan tegudes olla päriselt hooliv ise enda vastu, just ka sellises pikemas perspektiivis, mida mul on praegu vaja teha. Nii et need olid need kolm tööriista, mida on tahtsin sulle pakkuda või kolm mõtet. Et märkamine, kuidas mul läheb ja enda kogemuse nimetamine. Sealt edasi sa saad ennast kolme sammu abil tasakaalustada, et tähelepanu jalataldadele, oma hengamisele ja keha lõdvestada. Ja kolmandaks märgata oma suhtumist ja olla enda vastu hooliv ja sõbralik, küsida enda, et kuidas ma saan enda vastu praegu lugupidav olla. Ja praegu mul tekis veel mõte, et ma pakun sulle veel ühe mõtte välja. Ja seda võib nimetada siis rõõmu toovaks teadval olekuks. Ja et kuidas saab samuti teadval olekut praktiseerida, kohal olekut praktiseerida käigu pealt. Ja see on see, et kui sa märkad midagi toredat, midagi ilusat, siis ära libise sellest üle, vaid peatu
ja võtta see kogemus endale vastu. Just kui kogu kehaga avane sellele kogemusele. Võib-olla see on 30 sekundit, võib-olla see on minut. Et võtta sellele aega. Ja see on ka midagi, mis sind saab nagu toita, täita ja luua sellist heaolu tunnet sinu päeva juurde. Nii et aitäh kuulamast. Loodan, et sa said siit mõned mõtted ja head päeva jätku sulle.